olukorrast digiriigis . Saadet juhib Tanel Talve . Digiriigi hoogsa arenguga on see häda , et kole raske on lihtsa inimesena kogu selle virvarriga sammu pidada . No ma olen enam kui kindel , et ka saatejuht antud hetkel siis mina pole teadlik tervest hulgast võimalustest , mida tänane digiriik tegelikult meile pakub . ja isegi õige asutuseni jõudmine oma küsimusega on teinekord keeruline , sest tõesti pole aimu ka , kes meil just selle teemaga siin riigis tegeleb . eks siin tule appi klienditeenindajad loomulikult , aga teatavasti inimtööjõud on meil ju piiratud ja kallis ka , seepärast on mõistlik arendada tehislikke assistente . Bürokratt on üks nendest abilistest ja sellest me täna lähemalt juttu teemegi . stuudios on Allar Laaneleht Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi digiriigi arenguosakonnast , kes on seal bürokrati teenuste projektijuht . Tervist ! Tervis ! No aga algame siis kohe , nagu klassikud ütlevad , siis päris algusest , et kõik ausalt ära rääkida . Mis imeloom see bürokratt täpsemalt siis on ? Bürokratt on tegelikult siis meil Eesti riigi poolt arendatav virtuaalne abiline . Täna on ta sellisel kujul , et ta on juba 10 asutuse veebilehel kasutatav , aga neid asutusi tuleb järjest juurde ja lõpuks me jõuame välja sinna , et bürokratt on võimalikult paljude asutuste kodulehel olemas ja nad on omavahel ühendatud sellisesse võrgustikku , et tegelikult ma ei pea teadma , kelle poole mul pöörduda on vaja , vaid mind suunatakse ise õigesse kohta . ehk siis suures pildis on mul üks kanal , kust ma saan oma asjad riigiga aetud . ja see kanal on siis kus kohas , et no mul nüüd on küsimus tekkis , eks ole , no tõesti ei tea , kuhu minna , kus ma selle bürokrati nii-öelda sabast kinni saan ? No täna näiteks on ta olemas Politsei- ja Piirivalveameti veebilehel , on ka näiteks TTJ-ta veebilehel , Rahvusraamatu veebilehel , et 10 eri asutust on , kus ta on juba olemas ja sealt on ta võimalik hetkel siis kätte saada . Kui meil tuleb nüüd Eesti riiklik mobiilirakendus , siis mitte küll kohe alguses , aga natukese aja pärast tuleb bürokraat ka sinna , ehk siis kui inimestel on mobiilirakendus telefonis olemas , siis tegelikult on ka sealt võimalik juba bürokraatiga rääkima hakata . nii et täna on ikkagi nii , et igal asutusel on erinev no nii-öelda bürokraat , et pead minema teadma ikkagi , millise asutuse juurde sa lähed , et päris nii ei ole , et lähen eesti.ee , seal on minu bürokraat , ja siis ma küsin ta käest , et kuule , kelle poole ma pean üldse pöörduma , ma ei teagi teinekord , milline asutus see on . just , et täna on veel olukord selline , et kui ma tean , et mul on mure , millega ma näiteks peangi Politsei- ja Piirivalveameti poole pöörduma , näiteks mul on ID-kaardi kohta mingid küsimused , siis seal on see olemas , aga nüüd edaspidi me siis jah , ühendamegi need bürokraatid omavahel ära , et meil tuleb sinna vahel selline klassifitseerija , mis siis tegelikult saab aru , et millise asutuse teemaga siis inimese mure või küsimus haakub ja siis ta suunatakse sinna asutuse juurde . Nii et see on arenduses veel , võib öelda ? Jah , see on arenduses , et me hakkasimegi klassifitseerija arendamisest pihta sedasi , et ta läheb nagu kahes etapis , et kõigepealt on nii-öelda lokaalne klassifitseerija , mis siis võtab näiteks siis suures asutuses , suunab e-kirjad õigesse kohta , et näiteks ütleme jälle seesama Politsei- ja Piirivalveameti näide , et neil tuleb tuhandeid pöördumisi päevas ja juba suur töö on need kirjad siis õigesse kohta suunata , et esimene samm on siis see , et me teeme see klassifitseerimise siis asutuste sees , suudab õigesse kohta suunata ja edaspidi siis tuleb ta bürokraati külge , ehk siis bürokraat teab ise , kuhu siis see inimene suunata . Erinevatele asutustele jäävad ikkagi erinevad bürokraatid , küll aga siis nii-öelda inimene tegelikult sellest vahest lõpuks aru ei saa . aga seal nii-öelda see tagatuba on ikkagi erinevate asutuste juures laiali , et ta ei ole nagu tsentraalselt juhitud . Me juba natukese puudutasime seda Politsei- ja Piirivalveameti nii-öelda juhtumit , et aga võib-olla räägiks veel äkki mõned näited , et mida see bürokraat hetkel siis täpsemalt ikkagi suudab ja mida ma kodanikuna sellest saan ? jah , bürokraatiga on selline lugu , et täna on kasutatav siis selline minimaalseid nõudeid täitev toode , mis siis tehti esimesena valmis , ehk siis tegelikult praegu bürokraat suudab
vastata asutuste poolt treenitud küsimustele, oleneb siis sellest, et kui palju või kui vähe mõni asutus on nagu bürokraati treeninud. Ja kui bürokraati jääb hätta, siis võtab nii-öelda tagatoas klienditeenida, ehk siis inimene selle vestlus üle. Ehk siis inimene ei jää sinna roboti taha kinni, vaid siis tuleb nagu nii-öelda päris inimene sinna taha, kes siis võtab selle vestluse üle. Kuidas see asi käib? Ma korra kujutasin endale peas seda ette, et muidu räägin nagu robotiga, ta vastab nii hästi, kui ta oskab ja kas keegi loeb inimene ka siis sama vestlus siis või et kus ta aru saab, mis hetkel ma hätta jään? Või... Suures pildis, kui inimene ei saa vastust, siis vajutab mingit klienditeenide nuppu. Põhimõtteliselt robot küsib ise, et kas soovit, et suunan teid klienditeenindaja juurde. Aha, ja, okay. Või siis saab ka kohe ise küsida. Et päris nii ei ole, et keegi salasilm kogu aeg hoiab pilku peal, et mida nad seal räägivad. Õnneks sellist tööd ei pea tegema. See oleks nagu totaalne ressursi raiskamine. See oleks natukene läks sinna raiskamise poole. Aga kui hästi täna see bürokraat ikkagi siiski toimib, et on ta nüüd ütleme sellisel täitsa juba abiks tasemel või me räägime ikkagi sellisest algsest Google Translatorist, mis tegi ikkagi alguses tegi nalja ja pärast tegi väga palju kahju ka, et... Ta selles mõttes, ütleme niimoodi, et ta ei ole selline, kuna tal ei ole praegusel hetkel suur keelemudelid küljes, eks siis ta on nagu eeltreenitud. Seal ei ole sellist tohtuvat, et hakkab seal nalja tegema, ise midagi hallutsineerima. Küll aga võib olenevalt sellest, kuidas inimesed küsimusi küsivad, ta võib täna veel hätta jääda. Samas, kui ma mainisin, et meil on nii-öelda see minimaalseid vajadusi täitev robot väljas, siis tegelikult meil on nüüd valminud sellest ka uus versioon, millega seoses siis bürokraat nii-öelda muutub tunduvalt targemaks. Meil nii-öelda see treenimine muutub edasi arenenumaks, et kui näiteks täna küsida mingisugune selline küsimus, millele vastavalt sõnastusest võib tulla selline kaks, ütleme nii, et inimene saaks aru, aga robot ei saa päris täpselt aru, mida see inimene saada soovib, siis täna pakubki välja võimalus, et ma ei saanud aru, et kas te soovite klienditeenindajaga rääkida. Nüüd uue versiooniga siis on võimalik küsida nii-öelda täpsustavaid küsimusi, ehk siis robot ütleb, et ma ei saanud aru, parun täpsusta näiteks. Et ta niimoodi järjest edasi läheb, aga jah, et see, mis ta on täna olnud, ei ole kindlasti see, mis ta nüüd siin on poole aasta pärast ja pooleteise aasta pärast, et praegu me olemegi just niimoodi samm-sammult tulemas välja nii-öelda täiendustega. Mis asi see bürokraati teenus täpsemalt on? Et või kuidas see üldse käib? Et nüüd ma olen mingisugune asutus, ma tahaksin seda bürokraati endale külge saada. Milline asutus ma kõigepealt üldse olema pean? Või kes teie kliendiks saavad tulla? Ma saan aru, et ainult riigi asutustest käib jutte päris eraettevõtetele, et seda vestlusrobotit ei paku. Hetkel me eraettevõtetega selles mõttes koostööd ei tee tõesti. Selles võtmes siis, et me neile bürokraati pakuks. Kõik avaliku sektori asutused saavad tulla meie kliendiks siis ja samuti ka kohalikud omavalitsused. Ehk siis jällegi lõpus on loodetavasti selline olukord, et ma tegelikult ei pea teadma, kas mingisugust teenust pakub mulle kohalik omavalitsus, riik, mingi asutus, ministeerium, mis iganes, et ma saan kohe ühe akna kaudu sinna kohale. Nüüd, kui rääkida vestlusrobotides, siis üks selline, nii-öelda, mis kõigile ette tuleb pilt, ongi see, et ma küsin mingisugused küsimusi, mis siis seonduvad siis selle asutuse nagu teemadega ja ma saan sellele vastuseid. Nüüd, kui me räägime teenustest, siis meie visioon on see, et selle sama vestlusakna kaudu saab ka otse juba siis teenused tarbida. Ehk siis, kui ma näiteks küsin, et kui kaua kehtib minu ID-kaart, autendin ennast ära selles vestlusaknas, mul antakse see vastus ja kui näiteks tuleb välja, et näed, et sul homme see ID-kaart aegub, siis juba küsitakse vastu, et aga äkki soovid siit samast kohe endale uue ID-kaardi tellida. Ehk siis ma ei pea kuhugi kolmandasse kohta eraldi minema ja hakkama siis seda protsessi tegema, vaid mulle juba pakutakse see lahendus.
Nüüd kui me räägime sellest, et nende teenuste arendamise võtmes me oleme nagu päris heas kohas, sellepärast, et võrreldes teiste riikidega Eestis ikkagi digiteenuste olukord on nagu väga hea ja me oleme jätkuvalt selles mõttes maailma eesrinnas. Meil on üle 99% isegi võiks öelda 99,9% teenustest on ära digitaliseeritud, ehk siis nagu nende teenuste puhul on küsimus selles, et kuidas need nii-öelda vestlusaknesse sobituvad. Mõned võib-olla ei sobitugi, et kui meil täna juba saab ka abielluda nii-öelda või see avaldus teha nii-öelda veebis, on ju. Noh, kas sellist asja peab saama vestlusaknes teha? Võib-olla inimesed on see on selline natuke emotsionaalsem võiks teema. Võiks ju olla ikkagi küsida krati käest, et on see üldse õige valik. Just, et, aga et lihtsalt näide sellest, et võib-olla kõik ei ole mõtet nui neljaks sinna toppida. Küll aga siis need, mis on olemas ja ütleme, ma tõin küll näite ID-kaardi kohta ja see on nagu selline väga teada tuntud digiteenus, aga on ka väga palju neid, mille olemasolust me ei pruugi teadlikudki olla ja see ongi siis see koht, kus tuleb see vestlusrobot ka mängu ja ta juhib mind lähtuvalt minu probleemist õigesse kohta. Nüüd edasi, et kus me siis räägime nagu võib-olla innovatsioonist, on siis sellised teenused, mis siis teisi intellekti kasutades pakuvad inimestele ka siis juba personaliseeritud soovitusi, ehk siis selline piltlik näide, et kui inimene näiteks jääb tööta, siis kui ta annab siis nii-öelda nõusoleku oma kohta andmepäringut teha, siis tegelikult saab juba teada seda, et kui kaua see inimene on varem töötanud, mis alal ta on töötanud, kui suur ta näiteks palk on olnud, mis positsioon tal on olnud selles valdkonnas, milline on tema haridus ja nii edasi. Ja selle baasilt me ju tegelikult ütleme, ilma tehisintellekti kasutamata saame me juba vastata ära näiteks selle peale, et kas olukord on selline, et ta peaks saama näiteks koondamise puhul mingisugust koondamistasu, ütleme, et seal on teatud aastad, mille pealt see ju muutub ja milline võiks olla tema nagu siis millised toetused tal võivad olla ja tehisintellekti kasutada seda siis saame me siis minna sinna välja, et näiteks me teame, et ütleme, et inimene töötab puiduga tegelevas sektoris, ütleme, et näed, et me teame, et sa elad siin, 10-15 suuremat puidutöötlusettevõtted sinu ümber on sellised, vabad tööpakkumised on sellised, võib-olla hoopis näeme, et inimesele sobivad mingid ümberõppe, täiendõppe võimalused, me saame siis nagu sealt juba jooksvalt siis soovitada, kuidas ta saaks nagu nii-öelda ree peale tagasi. LinkedIn, kui selline läheb mineviku varsti, siis võtate leiva käest ära neilt. No eks näeme. Aga jah, see on selline üks näide sellest, et kuidas siis me tegelikult teame terve tulka andmeid juba ja me saame siis selle nii-öelda inimese kasuks tööle panna. Ja te mainisite seda, et eraettevõtlusega teil väga kokkupuudet ei ole. Et miks pärast üldse, miks ei ole selles mõttes, et miks riik peab üldse arendama sellist asja? Mitte siis selles mõttes, et eraettevõtlusega kokkupuudet ei ole. Et kui me räägime arenduse pooles, siis jah, MKM on või Majanduskommunikatsiooniministeerium siis on nii-öelda selle bürokrati omanik ja bürokrati tellija. Ja Riigi Infosüsteemi amet on siis see, kes koordineerib siis selle nii-öelda bürokrati valmis tegemist. Et seal on omad arhitektid, tooteomanikud, arianalüütikud ja nii edasi. Arendus tellitakse ikkagi sisse väljast, selles mõttes, et selle teevad ikkagi valmis eraettevõtted. Kui me räägime sellest, et miks üldse riik peab sellist asja tegema, siis täna me saame taaskasutada erinevaid neid baaskomponente, mida me arendame, ehk siis juba nagu mainitud see sama klassifitseerija, meil tuleb juurde ka anonymiseerija ja muud sellised komponentid, mida me saame siis kokku traageldada. Ja selles mõttes, et kui me sealt edasi lähme, siis riiulitooted, mis on erasektoril pakkuda, või siis nii-öelda karbitooted,
ei rahulda teatud nagu vajadusi, mis meil on, ehk siis näiteks tara autentimine või siis XT liidestus. Ehk siis need on sellised asjad, mida täna nagu nii-öelda juturobotitele, mida pakutakse, ei ole juurde arendatud. Lisaks siis see, et bürokratiga me saame väga nagu kontrollida seda, et mis need andmetega juhtub ja olla nagu veendunud, et meie arendatav asi on nagu turvaline. No me siin korraks puudutasime seda teemat, et mis sellest kodanikule kasu on et ja need asjaga. Kas ka ettevõtjale võiks olla midagi kasu teie bürokratist? Absoluutselt, et selles mõttes ega kohalike omavalitsuste ja riigiga ja asju ainult nii-öelda eraisikud, vaid ongi ettevõtted ka. Ja sealt tulenevalt siis vastavad sellele siis, kuidas üks või teine asutus nagu näeb vajadusi nende enda äriloogikas nagu lähtuvalt, et siis saavad oma bürokrati suunata siis nii-öelda enda mõistes õige auditooriumini, et kus see, täna siis nagu selles võtmis, et kus see tuli kõige eredama legiga põleb ja edaspidi siis saab laiendada, et täna esimese vaatuses jah on selline, et kasutatakse ikkagi seal, kus on võimalik saada suurt võitu juba täna. Ma saan aru, et 10 klienti on teil täna, kui need klientideks võib niimoodi nimetada. Jah, me selles mõttes nimetame need klientideks, aga neid on 10 tükki kokku täna. Ja kes seal 10 hulgas on, et kas ka kohalik omavalitsus juba on? Ja et Viimsi vald on näiteks kohalikest omavalitsustest täitsa olemas, aga kui me räägime laiemalt kohalikest omavalitsustest, siis siin on, nagu enne mainis, meil tuli just uus versioon välja ja on oldud ootamas uue versiooni välja tulekut, et siis pardale tulla. Mida üks kohalik omavalitsus või on ta mingi muu riigi asutus arvestama peab? Et mis moodi see käima hakkab? Kõlas jutust ju läbi ka see lause, et peab hakkama treenima seda kratti. Et ja kui keeruline see treenimise protsess on või on üldse omavalitsused näiteks võimekad seda tööd tegema? Treenimise protsess on, noh, olge mõust, tegelikult on selline asi, mida keegi väga nagu teha ei taha. Ja selles mõttes, et nüüd sõike viimase pooleteise aasta areng üldse juturobotite vallas ongi selline, mis tegelikult on näidanud siis, et on ka võimalik teistmoodi. Aga kui me räägime, et uus asutus soovib liituda, siis eelkõige peab see asutus teadma siis, et mida temalt üldse küsitakse. Et olenevalt siis eri asutust, et mõnel on nagu väga pikse nimekiri andmeid juba olemas, teised peavad hakkama koguma ja siis genereerima need võimalike teemasid, millega pöördutakse. Suures pildis on ka võimalus niimoodi, et jah, alguses see bürokrat võibolla ongi natuke rumalama, aga siis käigu pealt jälle nii-öelda treenitakse teda, sest et kui varem ei ole näiteks ka vestlusakent olnud mingil muul kujul, siis näiteks sellel samal asutusel kasutusel, siis tegelikult ei pruugite teada, mida küsitakse, sest et nii-öelda meiliteele, telefonideel pöördumine on hoopis teissugune kui vestlusakna kaudu. Vestlusakna kaudu tekib selline kahekõne, inimesed on väga palju konkreetsemad, ei kirjutata nii palju sellist nagu taustainfot lahti, vaid minnakse nagu kohe asja juurde ja tegelikult need samad pöördumised siis ongi teissugused. Suures pildis kohalike omavalitsuste puhul tahame me teha sellist, oleme tegelikult ei taha teha, või tegelikult oleme juba alustanud sellise protsessiga, et me treenime neile sellise keskse mudeli valmis. Ehk siis erinevates omavalitsustes on suuresti ju sarnased tegelikult küsimused, millega pöördutakse, et kohalik omavalitsus ajab, sugest lasteaia asja näiteks on ju, et teed oleks puhtad, et siis osati kooli asju ja nii edasi. Eks siis need teemad nagu kattuvad ja ei ole mõtet sama tööd siis ütleme 10-20 eri kohas teha, vaid me saame selle asja nagu keskelt juba sellise nagu paketi kätte anda, mida iga üks siis saab, iga kohalik omavalitsus saab siis vastavalt oma vajadustele siis tuunida põhimõtteliselt. Ja siis ma ongi, et paned enda territooriumil kehtivad toetuste piirmäärad ja, või asjad näiteks, sinna jah, sisse, täpselt, mis võivad omavalitsustelt erinevad olla. Just täpselt niimoodi, et ongi, et
ma ei tea, ranitsatoetus ühes kohas on ühe suurusega, teises kohas on teise suurusega, aga meie treenime juba sisse ära selle, et oskaks erineval viisil vastata ranitsatoetuste suurustele ja saab arvendest küsimustest nendele asja on sellised number sisse sinna kirjutada. Milline tagasiside on olnud praegu sellele bürokraatile kui sellisele ja siis nii kodanike poole pealt on teil tulnud mingeid mõtteid, ideid ja samamoodi teie klientide poole pealt? Kodanike poole pealt selles mõttes sellist nagu läbivad tagasisidet väga veel ei ole, et palju seda üldse kasutatakse? Üldse keegi kasutab seda? Õnneks kasutatakse, et meil on ikkagi tänaseks juba 10,000 pöördumisi, kus siis bürokraatiga on räägitud ja inimesed järjest enam kasutavad. See viimase paari aasta selline juturobotite võidukäik ongi meile selline ühelt poolt väga, väga soodne, teiselt poolt väga selline nagu väljakutsega. See inimeste ootused on meeletult kasvanud. Samas boonus on see, et ka usaldus on kasvanud, et üldse minnakse selle robotiga rääkima. Ja tegelikult ongi see, et kui inimene saab sealt oma vastuse mõistliku vaevaga kätte ja tal on sealt nagu lihtsam tegelikult see vastus saada, siis see töötabki. Täna nagu ma mainisin, on meil siiski olnud siiani veel see algne versioon üleval, ehk siis me ei saagi oodata seda, et kõik plaksutaksid käsi ja ütleksid, et see on nagu lõppvingi asi. Ärge rohkem enam arendage. Need sammud tulevad siin järgmise nii-öelda järgmiste kuude ja ütleme järgmise pooledise aasta jooksul kõik. Kui nüüd ikkagi omavalitsus asutus tahab asja käsile võtta, kuidas te toetate neid? Kas te nagu pakute mingit tuge või mingit know-how'd või kui lihtne on, siis ma lihtsalt kujutan ette, kui ma olen omavalitsuses töötaja, no ikka võtab natuke see püksid püüli sõeluma, et nii meeletu IT-värk ja oi jumal, et ma ei tea, mis nüüd, kes sellega meil siin nüüd kõik tegelema hakkab. Ja ütleme, erinevates asutustes ja kohalikes omavalitsustes nii-öelda see oskuste tase ja ressursitase on ka väga, väga kõikuv, et meil on, me ei saa võrrelda, ütleme, Tallinnat, Tartut ja siis väiksemaid, et see nii-öelda ressurss, mis on üldse kasutada, on nagu meeletult erinev. Kuidas me toetame, on see, et punkt üks, me üldse aitame bürokraatia püstimana, aitame ta alguses ära treenida ja koolitame siis ka personali, kes siis nagu õpib seda kasutama. Kui me räägime nüüd nagu edasi, et kui me toetame, siis tegelikult täna me aitame ka siis neid samu teenused, millest me enne rääkisime, bürokraati looma hakata. Ja seda siis vastavalt iga asutuse või kohaliku omavalitsuse enda vajadustele, et me ei tule ette ütlema, et näete, et me siin arendame teile sellise asja, et jube lahe, vaid et kus nad ise vajadust näevad, olgu see siis kas mõne olemasoleva teenuse sinna kanalisse toomine või siis üldse täiesti uudse asja loomine. No kindlasti ei ole kogu selle asja arendamine sugugi mitte lihtne, see pole kindlasti ka odav, ma kujutan ette, aga te näete ise, et sellel asjal on mõtet? Me näeme ja õnneks me usume sellest ise ka, et tegelikult jah, ongi see, et inimesed liiguvad järjest rohkem ära tavalistest lauaarvutistest ja laptopidest liigutakse telefoni ja kui meil tuleb juurde veel ka siis häälkõneks ja kõnehääleks funksionaaluseks, siis bürokraatiga saab rääkida, temaga ei pea enam isegi kirjutama, et ma saan suuliselt küsida, et hei bürokraat, lainuta mulle tõde ja õigus, palun. Ja ta räägib minuga, siis see on see suund, kuhu tegelikult maailm liigub. No jah, aga vaata on need chat GPT-d ja igasugused asjad ka, et mille poolest ikkagi erineb siis, et ma võin sellele chatile ka seal öelda, et otsi mulle, mis lastetoetused, ma ei tea, Ani ja Vallas on. Jah, võib. Ütleme, chat GPT-ga näiteks ongi selline asjad, et chat GPT nii-öelda või siis sellise suure keelemudeli liidestus tuleb meile endale ka, mille pealt me siis üldteadmuse välja treenime. Ehk siis ongi sedasi, et kui inimene küsib bürokraatilt mingi küsimuse, siis esimesena vaadatakse, kas see asutus oskab sellele bürokraatile vastata. Järgmisena siis vaadatakse, et kas mõni teine bürokraat oskab sellele vastata. Kui ei oska, suunatakse see küsimus
üldteadmusesse, kus siis on selline hunnik teemasid, mida siis suurkeelemudelik kasutades vastatakse. Ja kui seal ka nii-öelda vastust ei tule, siis suunatakse kliendi teenindajal, et no see kõik toimub muidugi hetkega, aga see jada on selline. Ja aga et mis seal nagu see vahe on? Vahe on, ongi siis selles, et esiteks me anname nendele vastustele lõpuks teatava kvaliteedimärgi, et see, mis nagu bürokraati läbi tuleb, seda saab usaldada. Eks see muidugi on ka selline detail, mis seda protsessi võibolla nagu aeglustab ka, eks siis me peame nagu olema täiesti kindlad, et me ei saa tulla sellise pooliku lahendusega, et teada umbes vastab. Et täna inimesed Eesti nii-öelda digiriiki õnneks usaldavad päris hästi, inimesed on harjunud neid teenust kasutama ja me ei saa seda nii-öelda usaldust nagu ära lörtsida ja kuritervitada, et ka sealt peab, et pigem vastaku natukene vähem, aga vastaku korrektselt. Nii et ütleme sellist topelt tööd või mõtetud tööd te ei tee selles mõttes, et kõrval need suured AI-d ju arenevad ja teevad, eks ole? Absoluutselt, ja me kasutame ka nende lahendusi selles mõttes, et ega me ei kujuta ette, et me siin näiteks 10 või 20 tiimiga teeme ise sellist paremat arendust kui mõned ettevõtted, kes on piltlikult üldes suuremad kui Eesti riik. Aga see aeg on olnud ju. See aeg on olnud. aga meie eesmärk ongi see, et me rakendame kõiki neid, me rakendame kõik parimaid lahendusi, mis on olemas, toome need ühte kohta kokku, et asutused saavad neid kasutada. Ja samuti nagu juba mainisin, siis see teenuste pakkumise pool just, et lisaks on ka see, et seda platformi saame me arendada väga siis meie enda digiriigi vajadusest lähtuvalt. Eks siis kui ühel või teisel asutusel näiteks tekib mingisuguse funksionaalsuse vajadus, siis me saame seda arvesse võtta, kui selle mõju on nagu piisavalt suur ja see on mõistlik. Et kui siin mõni väike asutus, siis hakkab Microsoft ütlema, et hei, mul oleks vaja sellist asja, no, siis niisama lihtsalt see ei tule. Meie väiksus on ühes küljest meie needus ja teisest küljest pakub kindlasti võimalusi ka, aga arusaadavalt on siin endale nii-öelda sellist rätsepa ülikonda ikkagi mõistlik ju arendada, et igasugused sellised kõigiled üle maailma ühe puuga löömised võibolla jah, ei ole hea mõte. Ja ta selles mõttes on ja nagu ma ütlen, et meil on olemas need, kui me räägimegi sellest bürokraatist kui siis ka teenuste pakkumise kanalist, siis alustame üldse sellest, et Eestis on need teenused, mida pakkuda. Et on riike, kes täna räägivad innovatsioonist ja presenteerivad lahendusi, mis meil oli tegelikult ikkagi 15 aastat tagasi ilma naljata nagu olemas juba. Meil on see nagu baas olemas, mille peale ehitada. Et kui mõeldagi, et miks mõned teised riigid näiteks ei pakku selliseid, ei taha näiteks teenused pakkuda läbi vestlusakna, siis on võibolla küsimus ka selles, kas neil teenused üldse on, mida seal pakkuda. Et ja kas nad, ja muidugi, et kas nad tahavad, et erinevate riikide nii-öelda andme halduse ja andmete kasutamise nii-öelda aluspõhimõtted võivad ka väga erineda, et meie enneks oleme suhteliselt varmad uusi lahendusi kasutama ja andmeid kasutama. No jah, see seadusandluse pool on küll asi, millel tuleb eraldi tähelepanu vist isegi hoida, sest et Euroopa Liidust võib tulla ka sääraseid seadusi, mis tekitavad taandarengu. Ja arengu asemel, et pannakse seadusega kirja, et tee nüüd halvemini, kui see siiamaani oleb teinud 15 aastat. Et absoluutselt, et kui me räägime ka just hiljuti siis Euroopa Liidust tulnud tehisintellekti määrusest, siis meie lähenemine riigine on ka see, et me võtame üle selle, mis on vajalik, aga me ei keera ise nagu vinti peale. Vot see on nüüd küll väga kõva avaldus, aitäh selle eest, see läheb eraldi headline lausa, et Eesti riik ei keeragi ise vinti peale. Et lihtsalt jah, ongi põhimõte on, et me toetame innovatsiooni ja me ei pidurda seda, et me ei pane ise endale kõik kodaritesse. Muidugi, mis on
mis on vajalik ära reguleerida, see on vajalik ära reguleerida ja selles mõttes, et tehisintellekt, kui seda kasutatakse, peab olema turvaline ja läbipaistev inimene, peab saama aru, kas ta räägib robotiga või ta räägib inimesega. See piir on varsti üsna õhkõrn, ma pakun. Ta on, aga sellepärast peabki olema see nii-öelda mustvalgelt selge, et nii, nüüd vastab sulle robot, nüüd vastab sulle inimene. See, et kas mingisugused otsused võetakse roboti poolt vastu või mitte. See, kuidas inimene saab üldse pärast silma peal hoida sellel, mida tema andmetega on tehtud. Et kõik sellised nii-öelda privaatsus suurendavad tehnoloogiad kindlasti on ka need, mis käivad nii-öelda seal tehisintellekti arenguga kaasas. Millised need suuremad takistused ja väljakutsed teie töös üleüldse on? Ma kujutan ette, et juba ka see, et erinevad asutused oma erinevate, ma ei tea, taustsüsteemide ja asjadega on juba isenesest keerukas kõik kuidagi ühte vatta panna. Absoluutselt, et erinevad asutused siis on ju, esimene vats on see, et erinevad asutused tegelevad teadupärast erinevate teemadega, aga jah, et erinevate asutuste nagu võimekus on väga erinev. Erinevate asutuste andmete nii-öelda andmehalduse süsteemid on erinevad või see, et ütleme, see reeglistik, millised andmeid saab kasutada, mida ei saa üldse, millised andmed on ja milline nende andmete kvaliteet. Et kui me räägimegi näiteks suure keelemudeli siis treenimisest, siis tegelikult kehtib ikkagi see põhimõte, et kui talle andmete vaates see prügi ette sööta, siis see vastus, mis sealt välja tuleb, on ka prügi. Et andmekvaliteet on ja andmete kättesaadavus on üks selline väga tugev märksõna. Eesti keel ka muidugi tegelikult, et eesti keel täna on ta meil olnud selles mõttes ka natukene võibolla kasuks, et robotid ei oska nii hästi eesti keeles rääkida, et võibolla saame vähem tünga ja näeme teinekord pettused läbi, et kui on mingisugune kirjaviga, mida ükski inimene tegelikult ei teeks. Kuigi see on viimasel ajal väga peeneks läinud, ma ütleks, et tulevad need vanad ja head nigeeria pettukirjad. Põhimõte on ju samaks jäänud, aga tõesti see kvaliteet on niivõrd heaks läinud, et annab ikkagi aru saada või läbi vaadata sellest. Absoluutselt ja naja küsimus, kui me tegelikult nii-öelda see eesti keele siis kitsaskoht nagu ära lahendatakse ja ka erinevad suur keelemudelid nagu hakkavad eesti keeles väga pädevaid vastuseid andma. Ja selles osas me teeme ka ülikoolidega koostööd. Tahtsin just küsida, mis paganam moodi te üldse saate selle asja eesti keeles nagu tõesti mõistlikult rääkima, nii et mõlemad üksteisest aru saavad hästi. Et ma saan aru, et ülikoolidega koostöö on märksõna. Ülikoolidega koostöö on kindlasti märksõna ja Eesti Keele Instituut teeb siin osas ka väga suurt tööd, et seal tegeletakse sellega pidevalt ja agaralt, ütleme siis nii. Ja sellepärast, et keel on küll see asi, mis meie rahvuse ju põhialustala ju on ja isenesest, kui meid ei ole olemas selles virtuaalmaailmas eesti keelena, siis ega see jätkusuutlik ei ole, ütleme nii. Absoluutselt, et eesti keele ja kultuuri säilimine selles mõttes tehisintellekti maailmas on kindlasti ka selline väga oluline märksõna, mida ütleme isegi üks sellised põhilisi asju, mida nii-öelda prioriteediks jääda. Lõpuks muidu ongi nii, et kui me võtame, mis andmete pealt on mingisugused mudelid nii-öelda treenitud, siis kui me ise ei ole seal esindatud, siis need nii-öelda laiemad vastused hakkavadki peegeldama võib-olla näiteks ingliskeelse kultuuriruumi ja mis nii-öelda meiega nagu kokku ei käi. Just, et need väärtushinnangud ja kõik see teema salaja hiilida seoses keeltega imbuda meie kultuuriruumi ka. Mõnikord ei ole ka paha, eks maailm ongi selline koht, kus asjad kipuvad segunema, aga hea oleks, kui jääks ka eripärad alles. Aga see on juba teise saate teema, see on pisut liiga filosoofiliseks lähem, aga me näitame sellega tegelikult seda, et ka teie töös konkreetne bürokraatiks ole teie projekt, et ei saa ka natukse sellest filosoofiast üle ega ümber. Filosoofiast ei see kindlasti ümber ja küsim filosoofiast ei see ümber ka
ütleme, mitmete muude teemade puhul, et kui näiteks inimene räägib vulgaarselt bürokratiga, et kas ta siis peaks kutsuma teda korrale või ta peaks ikkagi kutsuma vastu, ära vastata, et kui inimene räägib näiteks surma teemadele, kas ta peaks suunama hoopis suitsiidienetuskeskusesse või nii, et või suitsiidienetusliinidele, et sellise... Täna veel see bürokraat nii tark ei ole? Täna ta selles mõttes nii tark on, et need põhiteemad on sinna sisse kirjutatud, et see sama surma näide on, et siis antakse märku, et sellised on nagu allikad, et kust võib saada abi, kui see inimene peaks olema sellisel puhul vestlusaknasse kirjutanud. Küll aga peab vaatama, et kui tundlik see on, et kui ma statistikaametilt tahan küsida Eesti surmade statistikat, et siis ta mulle selle peale ei hakkaks vastama. Et, haige maija ei saada mind. Et selle peale nagu ei hakkaks kahtlustama, et kas ma kuidagi suitsiidne võin olla. Kas need asutused, kes teiega liitunud on osanud kuidagi ära kasutada ka selle teist poolt, et mis tekib ju omakorda see uus andmekiht siis, kui inimesed küsivad midagi? Absoluutselt. Ma kujutan ette, et seda, nagu öeldakse, ka andmetest üksi olemasolust ei ole ju tutkidki midagi kasu, eks ole, et sul on vaja seda osata ära kasutada. Absoluutselt, et täna ära kasutatakse ongi see, et treenitakse robotit edasi nende küsimuste pealt, millega inimesed pöörduvad, nähakse tegelikult ka jälle seda, et ongi, et milliste küsimuste puhul inimesed üldse sellisesse kohta pöörduvad. Aga ütleme nii, et see suurem töö ja suurem nii-öelda andmete kogunemine alles on ees, et täna jah, me treenime seda robotit, aga täna veel sellist nagu suurt tööd seal taga ei ole. Küll aga on lisa aspekt ka see, et kuna kõik need andmed jäävad ikkagi konkreetse asutuse juurde, et need ei lähe kuhugi keskele kokku, siis on see iga asutuse enda nii-öelda pädevuses või enda kätes, et mida nad nagu nende andmetega siis nagu peale, kas nad nagu arendavad oma teenused kuidagi edasi nende baasilt. Või parandavad oma nii-öelda klienditeenindust, aga need andmed kuhugi keskselt kokku ei lähe. Kõik need andmed, näiteks mis on politsei piirivalveameti bürokraati käest küsitud ja seda kaudu sinna jõudu, kõik jäävad sinna. Et see on nagu turvalisuse mõttes ka oluline arvatavasti, et ei ole sellist ühtset, ma ei tea, andmeladu, millele üks pauk jõudu. Ühelt poolt turvalisuse pärast, teiselt poolt ka see, et ongi, et nendel andmetel on omanik, kes siis nende eest nagu hoolitseb, et muidu me hakkame siin mingisugust järgmist nagu rakukest looma, kes siis kõike seda haldama peab, et... Seda on ka rõõm kuulda, et ei teki jälle omakorda uued rakukesed, mis on üsna tabav väljand. Just. Kas inimeste, kuidas ma seda siis sõnastan, selline liiga kõrged ootused on ka üks kuidagi nagu teie tööd raskendav asjaolu, et kuidagi eeldatakse. Ma olen tähele panud, Eestis nagu väga paljudes valdkondades on see, et me ei ole ju nii rikkad, me ei saagi olla meie väiksust arvestades, eks ole, kõik, aga tahetakse saada asju, mis on kuskil suurriikidele palju jõukohasemad. Ütleme, kui me räägime nii-öelda avaliks teenustest, digiteenustest, siis digiteenuste võtmes on inimest ootus täna juba see, et ma saangi kõik asjad kahe klikiga tehtud ja kui natukene on ebamugav, siis ei ole nii-öelda teenus piisavalt hea. Ja minu enda arvates on see okei, et peabki olema nagu hästi tehtud ja need nagu ootused on selles mõttes ka tihti peale põhjendatud. Kindlasti on mingisugused kohti, kus ei ole mõistlik mingisugused suuri arendusi teha, et see kui keegi teeb kahe klikki asemel viis ja saab oma asja kätte, siis võibolla see ei vaja nagu mingit eraldi suurt investeeringut. Aga sellest tulenevalt siis ongi inimeste ootused on jah suured, ehk siis selline niimoodi, kui samm-sammult minna, siis alguses kindlasti ei olegi tulemus veel rahuldav, et me alles jõuame sinna. Ja nii vestlusroboti endi arenguga on ka tekinud olukord siis, kus inimeste ootused sellel, et mida juturobot vastata suudab, ongi nagu kasvanud meeletult, et vaadatakse, et mingisugune vestlusaken on ja tekib eeldus, et ta oskab vastata kõigele, et mingi statistikaametis küsida, kuidas maasika moosi teha ja
ja ongi selline eeldus, et äkki ta vastab mulle. Aga vastab huvitav või kui ma täna bürokraatis kuskil küsin, näiteks politsei piirivalveameti bürokraati käest seda, mis ta siis ütleb? Ma arvan, et ta selle peale ütleb, et ma ei saanud jah täpselt aru, et küsige palun uuesti. Aga see on, ütleme niimoodi, kui palju ta oskab vastata või mitte, et see on iga asutuse enda nagu prioriteet ka täna. Eks siis milliste teemadega nad soovivad, et kasutataks vestlusakna kanalit. Ja võib-olla on niimoodi, et on mingid teemad, mida vahepeal küsitakse, aga seda treenimist ei ole mõtet sinna sisse panna, et see treeningule kuluvad aega, et kaetakse ära järjest paremini need enim küsitud teemad. Kindlasti seal tuleb nüüd abiks see ka, et tegelikult meil on võimekus, et kui asutus soovib, siis ta saab ise võtta ka mõne suure keele mudeli kasutusele ja siis seda ise nii-öelda inimene kustab ikka seda bürokraati vestlusakent, aga tal on ka siis suur keelemudel seal taga, mis siis toetab vastamist ja seal ei ole see treenimise nii-öelda seda treenimise töötundi siis nii palju taga. Mina kujutan sellise ulme filmi fännina ette, et juba varsti on see aeg, kus mul ongi selline personaalne assistent, kelle käest ma võin küsida ja mitte nüüd küsida, vaid nagu meil ka siin saate alguses juttu oli, et öelda talle, et kuule tee seda ja seda ka minu eest. Et kas see personaalne assistent saab tulevikus teie nägemust mööda olema nüüd mul näiteks ChatGPT või bürokraat? Miks mitte mõlemad, et avaliku ütleme riigiga suhtlemiseks bürokraatia võib olla mingite muude asjade jaoks ChatGPT või mõni kolmas lahendus. Aga nende sümbioos ei ole selles mõttes võimalik. Mul on ikkagi ainult üks, mul ei ole 10 riigi jaoks vaat see ja siis mul selle jaoks see ja sõprade jaoks veel kolmas ja mul on ikkagi üks. Suures pildis võib lõpuks olla ka üks, aga see on juba selline tehniline küsimus, et kuidas see ära lahendada. Et muidugi inimese vaatest, et mida vähem seda parem, et miks ei võiks olla nii, et kui ma küsin näiteks ChatGPT-st, siis ChatGPT oskab ise võtta ühendust bürokraatiga ja kuvad hoopis bürokraati vastuse sinna, et just ma seda silmas pidasingi, et kas see koostöö nagu nende teistega siis on nagu olemas, et konkureerivat asja ei tee? Jah, ei, absoluutselt mitte ei tee konkureerivat asja selles mõttes, et see nii-öelda eesmärk on meil hoopis teine, aga igasuguste muude sellise koosööde, ühilduvuste ja liidestuste osas me suhtleme ka pidevalt erinevate nii-öelda arendajate, erinevate nii-öelda siis pakkujatega ja sealt siis koorub välja, et mille külge, millega me nii-öelda liidestused lõpuks teha saame. On teil need arendajaid võtta ka? Me rääkisime siin nendest takistustest väljakutsetest, et esiteks on tavaliselt kõige suurem mure on raha ja teine asi on see, et isegi kui raha on, siis pole kedagi, kes teeks selle töö ära. Õnneks antud teema on selline, mis ka pakub nii-öelda eraettevõtetele väga huvi. Tegelikult eraettevõtetel on huvi just seda asja arendada ka. Puhtalt ja Eesti ettevõtted ka muidugi selles võtmes, et nendel on huvi ka lihtsalt Eesti elu paremaks teha, et näha on, et sellesse usutakse, samm-sammult lähme, täna ei ole veel võime öelda, et me hakkame alles nii-öelda seda hoog üles võtma, et kui vihmas abistab ja meil on varjuolune püsti tõmmatud, siis tegelikult lõptulemuseks peab ikkagi maja olema, kus on nagu hea olla ja mis funktsioneerib ja töötab hästi. Millal see maja valmis saab? Ei saa kunagi vist selliste asjade kohta öelda. Aga ja selles mõttes, et kui me räägime sellest tulevikust ka, siis täna on meil teekaart on valmis, aga siin võib piltlikult öeldes homme tulla täielik uus revolutsioon ja võib-olla peame natukene ellama kurssi muutma. Aga 2025 lõpp on siis selline aeg, kui peaks olema esimene. Hiljemalt siis on olemas sellised teenused, mis siis inimese nii-öelda andmete põhjal annavad talle personaalseid soovitusi siis edasi. Aga igasuguste muude teenuste liidestus, teenuste tarbimine, võrgustiku laienemine, kõik see
samm-sammult järjest toimub. No 2025, juhin head kuulajad ka teie tähelepanu sellele, on umbes poole aasta kahusel. Et 2025 lõpp siis selles mõttes, jah. Väga oluline. Väga oluline tähelepanek, jah. Et poolteist aastat on see, aga nii-öelda arenduste võtmesse poolteist aastat kaob tegelikult nagu silmapilk, et... No, absoluutselt, see... ja ega... Aga kas teil on, noh, te oraaklid te muidugi ei ole, eks ole, aga on nagu võimalus tõesti olemas, et mingi tehnoloogiline uuendus tuleb paugust järsku selline, mida ei osanud uneski näha ja te peate kogu selle asja, noh, tõesti uuesti mõtestama ja otsast peale hakkama? No, selles mõttes, et kui me räägime kogu asja otsast peale mõtestamisest, siis õnneks me ehitame kogu seda platformi nii-öelda modulaarsena, ehk siis kui mingisuguses aspektis tuleb uus nii-öelda revolutsioon, siis me ei pea kogu seda süsteemi nii-öelda uuesti nullist hakkama üles ehitama. Ehk siis on sellised erinevad moodulid või jupid ja klotsid, mis siis käivad oma vahel kokku. Selles mõttes, et seda on tõesti väga keeruline öelda, et kas meil nagu järgmine selline suur revolutsioon tuleb, aga praegu ütleme, just ühe, üldse oma selle nii-öelda arenduse käigus me ühe sellise päris nagu korralik uuendust oleme tajunud, mis oligi siis nagu ChatGPT esile tõus, et kas midagi veel tuleb, no, väga keeruline öelda. No jah, ma ütleks küll, et see sama ChatGPT tuli ka nagu välk selgest taevast või vähemalt selline tunne jäi, kui jah, seda on just ka arendatud, ei tea kui kaua juba. Just, et selles mõttes, et seal see millise kiirusega ta nii-öelda sai targemaks ja millise kiirusega ta läheb paremaks, et see on, et see suur keelemudelit arendatakse ja ta järjest läheb paremaks, see ilmselt ei olnud selline nagu üllatus, aga see millise kiirusega ja milline muutus sellest tuli ja millised nagu võimalusi see pakub, et see on kindlasti, ütleme, see oli üllatus. Noh, elu ongi üllatusi täis. Üllatus on ka see, et meie saate aeg on otsa saanud tänaseks. Väga meeldiv vestlus Allar Laaneleht, Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi digiriigi arengu osakonnast, bürokraati teenuste projekti juht oli meil täna siis toredaks külaliseks siin. Jõudu teile teie töös. Head kuulejad, selline sai järjekordne osa saatesarjast olukorrast digiriigis. Saatejuht Tanel Talve tänab kuulamast. Järgmisel korral uued teemad. Olukorrast digiriigis on Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi tellitud riigi IT-teemaline podcast. Projekti on kaasrahastanud Euroopa Liit.